Hello, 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 hello. Hello, hello, mic check, hello. Gay the, aniu tuang singkhiumei tingmik asei hei Ravguangc ruina aniu khang tiilou bam the. Kummei zaeng khou rui kata thuanc kumei le kazauna, kazauzian paan rui seikum 2026 gayna aniu ariulou the. Ravguangc ta thuanc ku kho, kazanc than kandiu, kahymdai kandiu. Guanglou bammei maansei kathuic guay tei Khrista zanc khou rui riulou e. Neihlamei tingkum kathan, neihlamei tuang Salem ta tiilou e. Sei hei Ravguangc ruina aram Namthan L Khonau kailuangc khang kaipat gay liangmei twmei tei aniu how puni the. Ravguangc ramzian, Ravguangc kamei gay e twmei ta aniu nzianmei Deacon Singnaupou Fidelis Kamei kabanti ruina aniu khang lialou puni the. Ravguangc hei kazauzian khatni karamzian hei tak mak nga nai e twna aniu chwn sw latlumei lu tuang lairik khou hylouna bam e. Lamentations chapter 30 verse 19 khou ta aniu patow puni. Ringhmei le khatni theihmei aniu kak khou nai bam the, tiki ringhmei ta kadahloumei nunc ruina ringhmei twmei panty ta ariu puni. Ravguangc zanc khou meic guayna guanglou bammei nunc khou suaihiam tiiloumei sw kandiu. Saengkui saengdak khou tat bammei guay, aniu tuang announcer ruina gayna announce lou kan the. Kabam kabam thayna mi tuang ngai hall lungc khou nzianlouna gulou pu tho. Aniu ruina chakhwang swmei Right Reverend Doctor Linus Nelly kamei ta ni tau aniu pang khou guanglouna bam the. Kata thuanc riuna bammei ganv khou aniu ruina mi tuang mung nthan kanmei gay kanmei tuang mung khou guangloumei guay ruina chamdanv chuyna chamdanv khang kabam kabam nzianlouna guanglalou tho. Amu suamloumei tuang suaihiam twmei hei kakaipouna khou ramh mak khe guanglou nimei. Bumaengh Nthanmei ruina kakhou kailoumei paan ruina guangloumei kathuic khou suaihiam ta tikailou puni the. Kummei zaeng khou rui mi tuang mung khou, mi tuang nthanmei amu suamloumei tuang ngai khou guangloumei guay ruina suaihiam twmei ta laatow puni the. Kakhou kakhou rilou bammei tuang ravsuai kamei kamei ruina tarina khatni kage naina bammei tuang ravsuai guay ta asei tuang mung khou Ravguangc khou kat palou kho. Mi hei nthanmei khatni singkhiumei tingmik kakhouna ramh mak khe. Deacon Singnaupou Fidelis Kamei tw bammei puna khang ramh mak khe tiki meic guayna guanglou bammei maansei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam twmei ta kailou puni the. Mui zaeng khou ruina kalung kalung sw nthan kho. Aniu nuan guay sw nthan kho. Kalam thu Ravguangc hei nthanmei e. Paap le neihla khatni paap le Ravguangc twmei hei bam kariu ngam mak ge. Kummei zaeng khou ruina kanuan kanuan guay ta ndauh khang kage nai e. Nthan makmei tuang kheiliak, gay makmei tuang kheiliak ruina aniu ta tina amaan bammei achu khatni saengluan khatni saeng ra ruina swnlou makmei tuang saeng khou tat bammei aniu achu nai the. Kummei zaeng khou ruina mi mung khou guanglou bammei maansei kathuic ruina ai nsuanmei ding e, ai paap taanvmei ding e, kamei kamei khatni kakhou kakhou laalouna sw nthan khang karam kho, kalum kho. Deacon Fidelis khang ramh mak khe tiki guanglou bammei nunc kathuic, kaikhunc khatni phuamling maansei kathuic khang aniu kalum puni. Kumna aniu tuang gaengloumeipu, Lauziu Gaengmeipu, Reverend Doctor Linus Nelly Tangkhwanna thuanriuna bammei ganv khou, aniu rui nzianmei, kamei, Singnawpou Fidelis tuang lam khatni katuang training tat kai twmei, kamei ruina training tat kai kamei tuang lam khou katitna ai highlight swlou puni. Samma kumna tingkum tingkum swna salou puni the. 2011 to 2012 tingkum hei kamei Ruahom Aspirantate twmei bam khou gulou kan e. Aspirant Ravguangc laupuk khou taanv taanv khang tat bam ni the twna mi bam khou tei training reyliangmei bam swna bamlou kan the. Jorhat, Assam khou the. Kumna 2013 khou Pre-Novitiate twmei bam khou kamei gulou dat kan the. Pre-Novitiate tw bammei thu, Bumaengh tuang taanv khou, taanv thau makmei hu khou, maansei tuang kheiliak, maansei tuang lwnlung ta kasiamh reymei bam the. Maansei gaymei sw rey ni nin de, Khristian gaymei sw makmei hu khou, Khrista tuang puan rai ta piu makmei hu khou, maansei gaymei tuang puan rai ta aniu puan piu rey nin de twmei ta aniu thay e. Kumpui zaeng khou ruina Pre-Novitiate twmei bam the. Maansei gay kandiu khang twmei twna kasiamhmei bam the. Hei tang tei 2014 to 2015 khou Novitiate twmei bam khou kamei nganglou da re. Novitiate twmei hei Bumaengh tuang saengluan khou ntipma tat gut khang, Bumaengh khou kunna khatni chwnmei kamei Ravguangc tuang taanv kiu taanc kan ni the twmei tuang latding khatni sakhi swloumei bam the. Khou tei ruina kamei brother twna kaulou puni the. Promise katuang sakhi kathumh laa puni. Mi bam khou tei ai atuang superiors nunc tuang, ata sin, akhou kapi kaga swna bammei maansei kathuic khatni ata sin bammei maansei kathuic tuang lat ta piuna lungc ni the twna sakhi reyliangmei swlou the. Kaneimei ruina ai nowkau nowlamei tuang panty ta ai ganv lana apanty hei Ravguangc khang tingsaeng zaeng kakhang tiilou kan ni the twna sakhi swloumei bam the. Hei ta kaneimei tuang sakhi the. Kathumhmei ruina ai akai kaisam ramh mak ge thei, atuang property, atuang syandui syanlan akhang akai kaikhunc ruina damclou bammei tuang syandui syanlan ramh mak ge thei property guay ta ai ganlou lana ai Ravguangc tuang maansei khatni Ravguangc tuang taanv taanc kan ni the twna sakhi swloumei bam the. Hei ta Novitiate twna kau the. Kumna lana 2015 khou rui 2018 nganv Philosophy khatni BA kamei nsam kai dat kan e Dimapur Salesian College khou. Hei tang tei 2018 to 19 kamei brother swna practical training Aspirantate Jorhat kamei gutlou reyliangmei kai khou tei kata thaulou dat kan e. Kumna 2019 to 2020 practical training swna brother akhat swna Kheti Don Bosco khou tei alau nunc ta zausin khang kata thaulou dat kan the. 2020 to 2022 kamei B.Ed, Bachelor of Education twmei tei nsam kai dat kan the, Kohima khou. Kumna 2022 to 2025 tingkum kathumh Sacred Heart Theological College, Shillong twmei bam khou theology tingkum kathumh nsamlou dat kan the. Kumna khou ta rui kamei deacon kulou the. Deacon tuang order ta bishop ruina tiilou kan the. Bu nei diaconate ministry swna Khoupum khou kata thaulou e, August to September 2025. Khoupum khou bu nei deacon swna bam khang kata thaulou kan e. Hei tang tei Itanagar Don Bosco, November to December 2025, kata nkhamhmei tuang stage amu suamlou makmei hu khou bu nei Itanagar twmei bam khou tei bam khang kata thaulou dat tuang the. Amu sw nimei hei tingkum gayna tat kai tuang the. tingkum ruh bu kaguayna salou e ta tingkum ruhna padeih, ruhna panguh tuang term khou training tat kai tuang the. Hei hei ruina tabui tuang kaba cho tw e thei, amuh sw nimei hei zaeng neih khat neih nei, neih thumh mak khang ramh mak ge. Tingkum akhat, tingkum kanei, kathumh mak khang ramh mak ge. Tiki panty nai san, tingsaeng zaeng tuang amuh sw khang karamhmei khatni kasiamhmei zaeng khou ruina tingkum gayna tat kai bam tuang the. Kummei zaeng khou ruina siu siuna amuh sw pat tuang thang ramh mak khe. Akhaengmei khatni rav kalummei twmei ta kariu lana amuh khang, amuh tei suamcloupui tuang the. Kumpui zaeng khou rui guang bammei guay, kapaengc kazaeng thang ruina guanglou bammei maansei kathuic khatni kailuang, mi tuang Dilung, Namthan, Elkhonau khou bammei khatni Phuamling khou bammei maansei guay ruina kakhang kalummei dam asei laa puni the. Bumaengh Nthanmei ruina kailoumei paan ruina kata amuh suamclou puni the. Aseina ramh mak nga kakhang kalumna huayney bam khang kage nai the. Kalam thu amuh akhat sa patpui ganv khou nthiammei twmei ta ni mbu mbuna nai puni the. Ravguangc khang maansei akhat ruina kapanty tiilou pwkhou nthiammeipu ruina kata zay kai khang, zay dat, zay han dat khang, tina tangkhin khang, tina discourage swlou khang twna nthiammeipu rui ni zay bam puni the. Kumpui zaeng khou ruina meic guayna tuang suaihiam khatni ravsuai ta kage naina bampui tuang the. Mi tuang amuh suamhmei tuang liturgy khou ai ruina kabam kabam kage naimei tei ai ruina commentary tiina bam puni the. Meic guayna guanglou bammei maansei kathuic ruina mi tuang nthanmei katmei kazanc kazei, katmei tuang daanv duan khatni amuh suamcloumei tuang daanv duan khou hei nthuihna khatni neihla zaenggaymei rui padikna, tarimei rui padikna active swna participate swlou kho twna paek khang rui karianlou e. Aniu liturgy kahow rap twmei ganv khou rui kapaengc kazaeng tatmei khatni hall lungc khou gulou kan e tw e thei, kahow khou rui luaimei nganv dungcchuina dungclou khang request swlou e. Kapaengc kazaeng tatmei khatni guatli guatlaeng mei tuang lun tei aniu khou nai mak khang karam kho. Kalam thu mi hei guanglou bammei hei charynmei tuang kasaek kaphut kumhmei tuang mung the. Aniu khou tingmik pum khatni tingkum pum nai bam ni tw ramh mak ge. Zaeng khou rui Ravguangc tuang zauzian paan khou ruina mi tuang tingmik ti hei aniu how bammei hei kazauzian ta thuanc kuna khatni karam karamzian ta thayna aniu phwamling, Catholic phwamling akhatna swna, kaikhunc akhatna swna kakhang kalummei tuang dam ta lan cham puni the. Kapaengc kazaeng thaeng bammei nunc guay tei taw thu nzianlouna gulou o. Chaengkui chaengdak khou tat bammei nai khwan e thei katummeina mi tuang hall khou gulou tho. Aniu tuang nthanmei, singkhiumei, amuh suamcloumei tuang taanv tei asan mak khou taanc kei puni the. Kumna kaluai datna guanglou bammei maansei kathuic ta Khrista zanc khou ruina riulou e. Father, sisters nunc ruina taw thu, aniu tuang bishop tei riu khang chamdanv bam the. Deacon le, Deacon Fidelis Kamei kamei le, aniu tuang nzianmei bishop ruina tat ngang bi ganv khou father, sisters guay ruina khoutei riu khang sw bam the. Minute asan makmei lungc khou aniu tuang nthanmei liturgy tei tat kei puni the. All the fathers are assembled there to welcome our Right Reverend Bishop Linus Neli, the Archbishop of Imphal, who is being accompanied by the traditional song that is being played. Huay kawmei nunc ruina aniu tuang gaengpouc tei nduang nga ngang the. San mak khou meic kangdai tei ruina amu suamclou nimeipu Pou Singnaupou Fidelis Kamei kata nduang gut puni the. Kapui kapu le kazauhna mi tuang ravkai khou, ravchapang khou kanei rui nzianmei Pou Singnaupou Fidelis Kamei tei katlou khang twna nduang gut puni the. Meic guayna dungc bammei guay, mi tuang ngai lungc khou dungc bammei guay, neihlana khatni huayneymei le kazauhna kata nkhwan bam di kho. Tuang ni mak lam khat ma di. King king. Choir nunc ta nzianlouna chamdalou tho. Sister. Tau thu aniu tuang entrance procession tei kahow puni the. Amu suamloumei taanv duan hei meic kaengdai tat gutmei khou rui kahow puni the. Pou Singnaupou Fidelis Kamei ti hei kapui le kapu ruina Ravguangc tuang ravchapang khou katlou khang twna nduang gut puni the. Abraham rui kanampou Isaac ta ravkhaeng khang Ravguangc khou katlou khang twna Moria singbut thangc tei nduang tat kan e. Hei tei kumna kapui le kapu rui Ravguangc khang twna kung kanmei khatni nzian kanmei kanapu pou Fidelis Kamei tei khat sini daklou tuang maekna Ravguangc khang tiipatlou khang nduang gut puni the. Meic guayna rui kabam kabam laalou e thei, aniu rui nzianmei Deacon Fidelis Kamei kapui kapu le khatni aniu tuang Bishop Linus Nelly kaniw ruina tat gutpui ganv khou meic guayna rui kata riulou puni, kakhang suaihiam neilou puni, kakhang huayneymei le kazauhna kaikhunhmei guay khang ta ni aniu kalumlou puni. Tabui cho tw e thei, kaikhunc khou amu akhat chapatmei hei Ravguangc tuang kaipat gayliangmei the. Kaikhunc ruina kanapu khatni kanapui tei Ravguangc tuang chaengkam khat Ravguangc tuang laupuk khou tiilou ni e twna bam khwan sini, na nunc ruina tat pat nimei tuang chwn khatni akhaeng thaymei tuang chwn, mi tuang suaihiam ta maek khwan e thei kaniw tat pat ngam mak ge. Kumbui zaeng khou ruina kaikhunc ruina kasiamh bammei tat gut puni. Welcome khang dai. Meic kandai luanmei ntaw phungding kahak khou rui kahow ni the. Nthanmei amu suamloumei taanv duan tei taw thu kahow ni the. Meic guayna khou kaluaina salou dat di e. Ravguangc ruina amu akhat suamloumei tuang mung khou kamei rui taanv dai, kamei pouna khang rap mak nga, guanglou bammei maansei kathuic khou kamei ruina talou puni. Nangniw khang kage naimei tarina bammei tuang ravsuai khatni rilouna bammei ravsuai guay ta Ravguangc khou kat gulouna mi tuang nthan kanmei khatni singkhiu kanmei tuang amu suamloumei tuang mung hei meic guayna gayna neihlana tat kei khang meic guayna rui karam khou taw hei kamei tat bat tat gut pi ganv khou chakhwang swmei le khatni Ravguangc ta thuanckumei le kazauhna meic guayna dingchuina lu tei ni suanchuina suanlou khou lu thaymei guay khatni lubuk sin bammei guay rui nzianlouna lubuk tei sinchuina sinlou o, suanchuina suanlou o. Nzianmei Ravguangc baanv rui sw thalou o. Nzianmei Ravguangc baanv rui sw thalou o. Nthanmei Ravguangc hym ta, Nthanmei Ravguangc hym ta, ai rui kaiguang bue ata laalou o. Kapui kapu ruina nzianmei kanac pu Deacon Fidelis Kamei Ravguangc khang kat patloumei ta Ravguangc rui laaloumei sw kandiu. Bam ni Ravguangc khang, bam ni Ravguangc khang. He Ravguangc nang tuang nthanmei ravchap khou, he Ravguangc nang tuang nthanmei ravchap khou, ai gut pu e Ravguangc khou, ai gut pu e Ravguangc khou. Nang latdanv thei layna tei guang tuang e. Nang latdanv thei layna tei guang tuang e. Ai lwmmei mikzauc rui nang ta, ai lwmmei mikzauc rui nang ta, zauc e Ravguangc laalou o. Zauc e Ravguangc laalou o. He nang ruina akhou sang dinclou e thei, he nang ruina akhou sang dinclou e thei, ai ping tuang makna nang the, ai ping tuang makna nang the. Nai ni kaipouc khang apum adu rui, nai ni kaipouc khang apum adu rui, nthanmei nang baanv khou silou the, nthanmei nang baanv khou silou the. Akhou naimei lan guay hei, akhou naimei lan guay hei, nzianmei Ravguangc baanv rui sw thalou o. Nzianmei Ravguangc baanv rui sw thalou o. Nthanmei Ravguangc hym ta, nthanmei Ravguangc hym ta, ai rui kaiguang bue ata laalou o. Ai rui kaiguang bue ata laalou o. Ata zaylou o nang riu khou, ata zaylou o nang riu khou, gana bam ni Ravguangc khang, gana bam ni Ravguangc khang. He Ravguangc nang tuang e. sa khou. Ravguangc nang tuang nthanmei rat sa khou. Ai gut pu e Ravguangc khou. Ai gut pu e Ravguangc khou. Nang latdanv thei layna tei guang tuang e. Nang latdanv thei layna tei guang tuang e. Ai lwmmei mik zauc rui nang ta. Ai lwmmei mik zauc rui nang ta. Zauc e Ravguangc laalou o. Zauc e Ravguangc laalou o. He nang rui na akhou sang dinclou e thei. He nang rui na akhou sang dinclou e thei. Ai ping tuang makna nang the. Ai ping tuang makna nang the. Nai ni kaipouc khang apum adu rui. Nai ni kaipouc khang apum adu rui. Thanmei nang baanv khou silou the. Thanmei nang baanv khou silou the. Akhou naimei lan guay hei. Akhou naimei lan guay hei. Nthanmei ba guang baanv rui sw thalou o. Nthanmei Ravguangc baanv rui sw thalou o. Nthanmei Ravguangc hym ta. Nthanmei Ravguangc hym ta. Ai rui kaiguang guay ata laalou o. Ai rui kaiguang guay ata laalou o. Ai rui kaiguang guay ata laalou o. Mei guayna dungc kai tu. A very good morning to one and all present here. At the outset, let me wish you all a very happy and prosperous New Year 2026. On this great and auspicious day, with hearts filled with gratitude to God, I take this privilege to welcome you all to this sacred Eucharistic celebration of the priestly ordination of Reverend Deacon Singnaopou Fidelis Kamei SDB. I am happy to announce that he will be the first to be ordained a priest from Saint Barbara Church, Namkhalong, Namthan village. There are 12 nuns from this village and has the highest number of Catholic families in the parish, with almost 80 families. Let me extend our respectful and joyful welcome to His Grace, Most Reverend Linus Nelly, the Archbishop of Imphal, who would preside over this solemn celebration and graciously to be conferred a new priest upon the deacon for the ministry of the church wherever he is sent. I would like to extend a cordial welcome to Reverend Father Joseph Pampackal SDB, the Provincial of Dimapur Province. Thank you for your fatherly presence on this important day. I would like to welcome Reverend Father Ngauni Paul, Chancellor of the Archdiocese of Imphal, who would be the Master of Ceremony for today's ordination. Welcome to Reverend Father Delhi David Kapani SDB, the Vice Provincial of Dimapur Province, and thank you for your encouraging presence. Let me extend my cordial welcome to all the priests, deacons, religious brothers and sisters to this Eucharistic celebration of ordination. Let me also extend my welcome to our distinguished dignitaries, pastors, catechists, and other special guests whose presence are deeply appreciated on this grace-filled occasion. A special word of welcome to the family members, relatives, friends, and to all the faithful gathered here who have accompanied Reverend Deacon Fidelis with your prayers, sacrifices, and love throughout his journey of formation. Today, as the church rejoices in the gift of a new priest, we thank God for his faithful call and generous response by the candidate. Let us participate in this sacred celebration with deep faith and prayer, asking the Lord to bless his newly ordained servant with holiness, zeal, and a shepherd's heart. May this celebration renew our own commitment to serve the Lord and his people with joy and fidelity. Thank you to one and all for being part of this program today. May the good Lord bless you all abundantly. With this sentiment, let me now invite His Grace to preside over the Eucharistic celebration. Cross lun, Kapu khatni Kanac Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei Ravzaeng khou. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou diu. My dear brothers and sisters in Jesus Christ, a very happy new year to you all. Today, the Rongmei Catholic community, with a special token from this village, will be giving a gift to the church. And then we have prepared our deacon, Sinapo Fidelis, to be reaching the highest point of his formation to become a priest, and he will join us soon. And we pray for him, for his family, and let us now ask ourselves pardon for our sins and shortcomings, personally and in community. We might have gone wrong. Now let us ask the Lord. Ngampri reymei Ravguangc, khatni achai kanei guat thiu, nangniw guat. Hei kiu thu ai nuan talou the, alungning khou alat tang guay khou, ai rui talou kamei khou, khatni ai rui talou ngam tui makmei khang tei, akhuay khou rui, akhuay khou rui, anuan daihmei khuay khou rui, tingsaeng zaeng suaihiamloumei Mariam, baanchara nunc guay, nthanmei guay, khatni sei kanac guay rui, Poubauhmei aniu Ravguangc khou kalumlou khang nai e. Ngampri reymei Ravguangc rui aniu ruc khou zanzat lu diu, aniu nuang guay kuat lu diu, khatni aniu khang tak makmei panty aniu khang pung guan lu diu. Amen. Leaflet 2, 3. 2 and 3. Poubauhmei Khrista, zauzianlou o, zauzianlou o. Kalum di kho. Lord our God, who in governing your people make use of the ministry of priests, grant a persevering obedience to your will to this deacon of your church, whom you graciously choose today for the office of the priesthood, so that by his ministry and life he may gain glory for you in Christ, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Palou reymei, Chunsw Latluhmei, chapter 3, verses 17 to 26. Abumaengc hei nchu nzangmei khatni neihlamei kiu tabui tei cho twmei ai thay dan mak khe. Kumna ai rui sa e, tari kan the ahym, ringhpouc rui nkhavlou diu khang lwmgay mak khe. Atuang swnu, akai alau makmei lwnlung hei kakhan pwkhou, mi hei akhang nkhumei khatni karang zauczihmei di the. Mi ti hei adu rui tak manga kakhan bam e, kumna alungning hei anau key the. Tiki mi hei ai kakhan pwkhou lwmgaymei akhou nai the. Ringhpouc tuang suai makmei ramzian hei nai taanv zan mak ge, khatni kazauzian hei nganvmei mak ge. Kaniw hei lauthuan kathuic kathan kum, neih patmei suai makmei kum, katuang zauzian nai tan tan bam e. Abumaengc rui sa e, atuang dam twmei kiu ringhpouc na di the. Kumpui zaeng rui ai kakhou rigunna bam ni the. Thowkumhmei kata nkhwan bammei guay khang ringhpouc hei gay e. Kata phumei duh guay khang hei zaeng rui rey reyna kakhang thayna Poubauhmei rui kalou nimei ta nkhwan bammei rui gay e. Mi hei Ravguangc lat le. Respond, leaflet number 4. Srinmei gaysam tuang lu hei. Srinmei gaysam tuang lu hei. Tingkauhmei lu guan le swan nsam de khou. Tingkauhmei lu guan le swan nsam de khou. Swmei guay khang luak guan sam diu. Swmei guay khang luak guan sam diu. Gaysam latkaeng nang lung khou rilou pu. Gaysam latkaeng nang lung khou rilou pu. Suaihiam Kaipouc Khrista rui. Suaihiam Kaipouc Khrista rui. Ti e srinpui bu Palou kaneimei, Paul rui Ephesiamei nunc khou hymei ta dinc. Kalang 1, karian 11 khou ruina 14 nganv. Latpy rui, Khrista khou Bumaengh tuang suaihiam guay. Ramh kaguayna hei Ravguangc tuang chamrang khatni kamei rui ningloumei theilayna taanc the. Kumna kamei rui thaurey khou rui dingloumei chamrang theilayna, aniu ta Khrista khou kamei nunc sw khang kadahlou the. Hei zaeng rui Khrista khou rigunlou reymei, aniu rui katuang hymdaihmei ta thuanna lungh khang e. Nangniw rui kalingmei lat ringh bam tuang gaychamv tei, chu lana kakhou lwmlou kanmei nangniw khou ni, nriatloumei Bumaengh Nthanmei tuang seal tei rui madanlou the. Mi hei Ravguangc rui kamei nunc khang suai makna thuakloumei tiilou puni twna nriatloumei tei the. Aniu kahym ta sa kruh ku kandiu. Mi hei Ravguangc tuang lat re. Proclamation leaflet number 5. Alleluia, panty kathan khou. Alleluia, panty kathan khou. Kaipouc kum niw ni. Kaipouc kum niw ni. Ringckhang chamda la tho, Alleluia. Ringckhang chamda la tho, Alleluia. Ringckhang chamda la tho, Alleluia. Poubauhmei rui nangniw ta bamduanglou diu. Nthanmei gaychamv hei John rui hymei theilayna palou pi tuang e. Jisu rui kaniw khou sa the, Ai hei ringhmei ntian kiu the, akhou guangpuimei tei ndap dat zat lak khe, akhou lwmpuimei tei tari dat zat lak khe. Tiki ai rui nangniw khou sa kan the, twmei thu, nangniw ata how the tiki lwm mak ge. Pu rui akhou tiiloumei guay tei akhou guang puni, khatni akhou guangpuimei ta ai rui nthau pat zat lak ge. Kalam thu ai arana rui ningmei taanv khang tingkauh thangc rui kai tuang hamh e, tiki ata ndiu guangmeipu rui ningmei tei taanv khang guang tuang e. Khatni kamei rui akhou tiiloumei kapwm ata ai rui khat sini sw amaan makna, nkhamhpui nungc kaniw guay ta tiringcthaulou datmei tei hei ai ndiu guangmeipu rui ningmei kiu the. Mi hei Apu rui chwnmei ling kiu the, Nac Mpouh ta how lana kakhou lwmmei kathuic rui ringcsuangmei panty laatow khang e. Kumna nkhamhpui nungc kaniw ta ai rui tiringcthaulou dat puni. Poubauhmei tuang gaychamv kiu the. Poubauhmei Jisu Khrista ta sa kummei sw kan diu. Now we will have the calling of the candidates by name. Zanc, amuh suamclou nimeipu zanc tei aniu rui nzianmei, aniu tuang Vice Provincial Father Kapani Daily David ruina kaulou puni. Kazanc kau patpui ganv khou kamei ruina ai khou bam the twna dawlou puni. Ai rui nangniw ta kadah kandih kun kuay katin katow thaengc rui kaulou the twna Isaia rikdeina khat tuang chakiu khou tei kumna hylou e. Nangniw ta ganv pat makna kadahlou the. Amuh suamclou nimeipu tei meic gay, meic gaymei hu khou patlou pu o, twna samei ganv khou tei, ai khou hei bam the, twna kamei pou tei rui mundaw puni. Mi rui dinhmei thu, Ravguangc rui kaw pi ganv khou, ai khou hei bam the, twna ningkha Ravguangc rui ningkha swmei panty tiiloumei lungc khou, kamei pou ruina lungning sing thangc rui mundawmei ta Ravguangc rui nguihmei e, khatni kahawmei e. Kumna taw kazanc kaw pat makmei hu khou kapui kapu ruina kachap kariak tuang phey ban tei luaganloumei tuang dam tei laalou puni the. Nang nai ta ni. Let the one who is to be ordained a priest come forward. Deacon Kamei Fidelis Ngapou. Present. Kapui kapu le, kapui kapu ruina kana pu ti hei kungliangmei puat kat swna Ravguangc tuang ravchapang khou lungning daina kat patlou the. Kachang chang a na akhatna Ravguangc khang tiipatmei twmei hei gayliang dailiang nthuihliangmei kaipat re. Puipu azuh rui tiipat ni sini tiipat thuy ngam mak ge. Puipu rui kat ni bam sini kana tei rui kapumc kat pat mak ge tw e thei kat pat ngam mak ge. Kumna puipu le na tuang chwn cham, chwn cham rap rapmei tei Ravguangc tuang suaihiam dailiangmei e. Kapui kapu ruina kanei khou suaihiamlou puni the. Kapu ruina suaihiam kana pu khou tei suailou puni the. Bishop khou khatni Ravguangc khou kana pu tei katloumei ganv khou Ravguangc ruina laaloumei sw kandiu. Ngampririmei Ravguangc, kati kahym daihmei Ravguangc, lam guayna kaipouc, lam guayna damclou bammei Ravguangc, chumhmei Ravguangc, thanmei Ravguangc, ana singna puru khou nang ruina amuh khang kadahlmei tei Aravguangc tei thuanc ku e. Kamei ana singna pu ruina taanc patpui kathui, sa patpui kathui, nang suaihiammei lamluailou twna Apou Bauhmei Ravguangc khou karum e. Amen. Katuang kachap kariak tuang phey ban tei kapui kapu ruina luaganlou puni the. Mi kaba kiu tabui cho tiki mbaanv tuang kheiliak, mbaanv tuang chwn tei ganv keyna Khrista tuang chwn khatni katuang lungning tei phey ban kathanc kumcna piu puni the twmei tuang kaba the. Kanamv khatni kakai luangc mak khe, kalam thu tatloupui bam kathui hei kakai sw puni the. Kakai luangc swna mak khe, tiki kazat ti kamei ruina bam bammei bam kaguay kakai luangc sw puni the, khatni katuang zat ti sw puni the. Kapui kapu meic sing, meic sing sing lak lak sw puni the. Kamei hei kandihmeipu di the, kamei hei kandihmei siamruai sw khang kapanty kat patlou puni the. Now we have the presentation of the candidates and the election by the bishop and the consent of the people. Kat patloumei ti hei bishop rui nuhlouna Matthew rui champouloumei ganv tei ntaw e, taanc puni the. Most Reverend Father, Holy Mother Church, asks you to ordain this man, our brother, to the responsibility of the priesthood. Do you know him to be worthy? After inquiry among the Christian people and upon the recommendation of those concerned with his formation, I testify that he has been found worthy. Relying on the help of the Lord God and of our Savior Jesus Christ, we choose this our brother for the order of the priesthood. Thanks be to God. Meic guayna mundau nchamlou khou Ravguangc ta thuanc ku kandiu. Ravguangc ta thuanc ku kandiu. Tau thu aniu tuang gaengpouc ruina aniu khang pary gaychamv tei raclou puni the. Amu kiu, amu. In the interpretation of the homily. Ai hei. Kamang mei taanv themei ha. Tuang the. To the mommy, mother and father, we don't give, children don't give salary. We say, "Mommy, daddy, that is their salary." So to our interpreters of Thong Kuthe is your salary. Today, in this village, the church rejoices as she receives a new priest. Heikumna sei aram khou hei, meic guaynamei guang khou ta bammei kaganv khou hei phuamlingmei kaguay ruina neihla zaeng gay the, kalam thu sei aniu guay khang amu akhat suamlou puni the. He is called by God. Kamei hei Ravguangc ruina kawloupui tuang the. He has been formed by the Salesian congregation. Kamei ta ti hei chamcheilouna kasiamhloumei hei Salesian congregation ruina kasiamhlou the. Now he is presented to the church to serve God's people. Heikumna kamei ta ti hei tau thu phuamlingmei guay ma khou katlou themei katabui khang cho sa e ta Ravguangc tuang taanv taanv khang the. The word of God proclaimed today reveals the inner journey of a priest. Heikumna sei Ravguangc tuang latkaeng aniu guay king kaibing gang katabui cho sa e thei, kingtawmei tabui cho sa e thei, amu tuang, bumaengc tuang chaeng tat ta ti hei aniu guay matatpui tuang the, kingtawpui tuang the. A journey from hope born in trial. Heikumna tapatmei hei lwmmei tuang chaeng kam the, kumna khat sini, aniu guay ta ti hei thiammei khou ni nai bin naimei tuang kingtow e. To a life entrusted to God's will. Heikumna Ravguangc tuang nimei khou siloumei tuang e kingtow the. And to a mission rooted in Christ. Heikumna thouloumei tuang hei tabui khou cho sa e thei Khrista khou ruina kahouhmei tuang thouloumei tuang taanv duan ti hei ni kingtowpui tuang the. To make gold and silver, it takes a long time. Kasei kaphu kasiamh hei kaganv lana kasiamh e. And we need to burn and refine from a refiner's fire. Heikumna mei kasei kaphu kasiamhpui kaganv khou hei mei rawna tithan pat khang twna mei tirawna kasiamh patpui tuang the. How do we know that we have already refined gold into its purity? Kasei kaphu hei gay e twmei hei tabui tuang thiak khou aniu guay thay tuang cho? When we see the reflection of your image, then we find that the gold is sufficiently refined. Kasei kaphu hei gay the twmei thaymei tabui cho sa e thei, tii ta ta, palik ta tana aniu guay tuang maengc howpui ganv khou ruina gay e twmei thaypui tuang the. So also the formation of a priest takes a long time. Heikumpui zaeng khou na amu sw makpui kaganv khou kasiamhmei chamdanvmei hei ni kaganv gayna lapui tuang the. It takes 9 to 10 years. Tingkum saku ru dawai lamei tuang the. But in the case of our deacon Fidelis, he is also formed as a religious. Heikumna aniu guay tuang ma khou dungc bammei Deacon Fidelis tuang khou thu, amu na khat tuang ra mak khe tiki religious ravchaptatmei khou hei congregation khat bangc khou bam nimei khang kiang kasiamhpui tuang the. Both as a religious and as a priest, he has been formed. Kamei ta chamdanvmei kasiamhloumei hei tabui cho sa e thei, amu khang kian the khatni ravchaptatmei khou kian loupui tuang the. So it takes more than 10 years. Kum tina tingkum ruh bu kakhou hei gut the. Why we take so long to form a priest? Tabui zaeng khou cho tingkum ruh bu tingkum sa la bammei tabui zaeng khou cho? Because he has to become a little higher than ordinary type of a person. Kalam thu kamei hei amu guay hei maansei guay khang suang tina sini kawmei na lungc nuh khang kasiamh tabui zaeng khou the. He goes through human formation. Reyliangmei khou hei maansei tuang kheiliak ta ti hei kasiamhmei tuang the. Good manners and discipline. Latsa lusuan gaymei khatni discipline, sinriap thaymei tuang, chamseimei tuang the. And physical formation. Pum luan gay khatni kasiamh the. And he cannot be a sickly person. Kamei hei swnuna tu, za sw suanmei sw bam nuh mak khe. And he has to understand different cultures, different languages. Latsa lusuan ni, meic rammei tuang kheiliak ni kamei hei thay nina the. All human community must become his family. Kumna nam nam baih baih thangc ta bam khwan sini, meic guaynamei hei katuang kaikhunc swna lungc nimei maansei sw nipui zaeng khou the. And the relationship with human persons must become refined. Heikumna maansei kakhat ta the ariupui kaganv khou, sarupui kaganv khou, tatpui kaganv khou hei, mei tuang mari hei, gaymei tuang mari, Khrista tuang mari nai nina the. And then slowly we give him intellectual formation. Khat da ruina, kakhou hei ni, ningting tak hei ni, kasiamhmei tuang the. He must know how to read and write. Pat pat thay hi thay nina e. And how to speak and communicate. Latsa lusuan ni kamei ning makmei sa pat thay sw thay nina e. He must learn knowledge of God. Ravguangc tuang ningting ni kamei thay nina e. Knowledge of humanities. Maansei tuang lungning ni thay nina e. And so intellectual formation is all-round formation. Heikumpui zaeng rui ningting nai nimei, ningting nai kaniw khang ta kasiamhpui kaganv lapui tuang the. First of all, you must learn how to reason. Heikumna rey tap tapmei khou ningting pang khou hei kamei tabui chu thay nimei sa the thu kakhan thayna si gay khat thay nina e. Understand his logic and communicate to others. Zauclouna kabam kathui khou, kaganv kathui khou zauclouna kamei hei lat lulou kai thaymei sw nina the. And then he must go through this spiritual formation. Khat da ruina kamei kian bumaengh tuang luan khou gay tu nimei tuang chamdan nina the. Human beings are also related to spirit. Maansei hei bumaengh tuang luan khou ni mari naimei maansei sin de. We human beings are quite peculiar in the, you know, like my finger. Human beings in the center of this finger. Heikumna maansei kaguay hei ni aniu guay baanc zung kanei kakhou bam bammei kumna aniu guay mari cham hei pi tuang the, praman sa pa ganv khou. Lower one is human being as a spirit can have relationship with evil spirit. Heikumna maansei hei aniu guay baanc zung, aniu guay mari khat khat ta mari naimei kumna aniu guay maansei hei ni bumaengh gaymei khou ta ni mari nai nuhmei tuang ni nai pi tuang the. Human being as a spiritual being, he can also have with divine relationship. Heikumna aniu guay baanc zung kathumh lou da bi gay khou khat kabangmei the, gaymei the, karuhmei sim, gaymei the, kumna gaymei ta ni mari nai nuh, simei ta ni mari nai nuh twmei maansei the. So relationship with God and relationship with the evil spirit, the human being will have choice. Heikumna maansei tuang, maansei khou hei kapa kaniw khang tiilou the, mei katabui cho sa e thei, bumaengh tuang Ravguangc tuang bumaengh khou ta ni mari nai nuh the, simei tuang bumaengh khou ta ni mari nai nuh khang aniu guay khang kapa kaniw khang tiilou pi tuang the. So a priestly training is to have a deep spiritual formation. Heikumna zaeng khou na amu sw nimei kati hei chamdanvmei kaganv khou tabui cho sa e thei, bumaengh tuang luan khou hei chamdanv kaniw khang thumh hei na tiilou the. How to conquer evil and how to go the ways of God. Simei ta rih ngamlou duna Ravguangc thei lei bam ngam khang chamdanvmei tuang taanv duan the. Then he will have to go through pastoral relationship. Khat da ruina kamei hei Ravguangc tuang taanv tan thau bi ganv khou kamei ministry khou hei tabui tuang thiak khou takai nina sw twmei ni training tiilou pi tuang the. And how to take care of the people of God. Maansei Ravguangc tuang phuamlingmei maansei kaguay the kamei kumna zauc sinina sw twmei khou ni chamlou pi tuang the. And how to celebrate the mysteries, the sacraments. Heikumna sacrament kaguay ti hei ni aniu guay mikzuak khou how ngam bam sini ngak sak samei tuang kaguay ta ti hei kamei na sinthauna chamsei kai bi ganv khou khatmei kalum kai bi ganv khou thiak kare thai chamlou pi tuang the. The training period is very long. Kumpui zaeng khou na training hei kaganv saengmei tuang the. And at the end of the formation, he must reflect the image of Christ. Heikumna mei kaguay hei chamseilou nganvna kamei kachamdanv luai pi kaganv khou hei kazauh khou hei Khrista tuang lwn ti ndauh nimei maansei sw nina the. And he must become a person capable of acting on behalf of Christ and in the person of Christ. Kumna kamei chamdanv luai gang bi kaganv khou hei Khrista tuang khin swna, Khrista maansei akhat swna kamei taanv ruai taanc pat ngam nimei maansei sw nina the. And to become a Catholic priest, he has specific roles in three points. Kumna Catholicmei tuang amu sw nimei twmei hei taanv duan kathumh kadai swna khat lang patloumei nai e. Since he is configured to Christ, he will be celebrating the Holy Eucharist. Kumna kamei Khrista mei, Khrista khin swna Of life. Jesus says, I am the bread of life, and then he must be validly ordained in order to celebrate the Eucharist. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista salou e, ai hei ringhmei tian e sa the, kumna mei ringhmei tian bi bak nimei hei kapum kahak bi bak nimei the, kummei zaeng khou na kamei ta ti hei amu suam suiloupui kaganv khou mei hei kamei bi bak ngam nimei masei sw puni the. And then he also, in the person of Christ, assumed the position to forgive sin on behalf of God. Heikumna Khrista tuang khin swna bam bampui zaeng khou na kamei hei ni, kaneimei khou kamei tabui thiak khou tang kani sai the, kamei nuan dawmei ta ti hei kamei nuan kuaklou ngam puni the, kamei rui kuaklou tuang mak ge, Ravguangc zanc khou Ravguangc khin swna kamei kuaklou ngam puni the. He hears the confession of the penitents. Heikumna lunghlaicna guangmei guay tuang nuan ta ti hei kamei kingtow king puni the. By the power of Christ and by the power of the church. Heikumna Khrista tuang ngam le phuamling tuang ngam tiiloumei paan khou rui na kamei kuaklou ngam puni the. And he mediates between God and the penitents, the sinner, to obtain forgiveness of sin from God. Lunghlaicna guangmei le Ravguangc kakhou mari nai nimei hei kamei na mari samsuilou puni the, suplou puni the, kumna kamei na kuakloumei tuang taanv duan tei ni kamei na tiipatlou puni the. And then the third one is that he will anoint the sick. Kumna kathumhmei khou rui na kamei swnuhlou nimei guay tei kamei thau teilou puni e. Only the priest can anoint the sick. Amu na rui de naumei ta thau tei ngam nimei hei. Up to deacon, no one can anoint the sick. Deacon sini swnuhmei ta ti hei thau tei nuh mak ge. Only the ordained priest. Amu suamloumei na rui de. The bishop. Bishop rui kian. They can anoint the sick. Amu le bishop na rui na swnuhmei ta thau teilou khang de. The rest, we all others can pray for the sick. Baihmei kaguay rui na thu kalum khalou nuh e. But they cannot, even catechist cannot anoint the sick. Kummei tiki thau teiloumei twmei thu catechist guay ni tei nuh mak ge. So these three are the functions which is so essential to the priesthood. Kanmei tuang taanv duan, thau teiloumei, nuan dawmei, nuan kuakloumei twmei hei amu khang na khatlang patloumei tuang taanv duan the. And that is why we are specially praying for the would-be ordained priests. Kumpui zaeng khou na sei aniu guay guang kadai bammei hei kakhang kadai swna kalumlou khou twmei hei zaengmei pi tuang the. His ordination must be valid. Katuang ordination hei thuimei sw nina e. And there are many ways to, we shall not talk about that, but we pray for him that he be worthily presenting himself as a religious and as a priest. Akumna baihbaihmei tuang luan thu kaphian na khe ke kalum suilou khou kamei hei amu gaymei sw kaniw khang khatni religious ravchaptatmei sw suina sw kaniw khang aniu kalumlou di khou. The book of Lamentation that we have read today. Aniu guay sw sw latluhmei tuang Bible khou tei pa tow e. Actually, is a book of mourning. Chapchamei thu mei tuang palou reymei tuang book ta ti hei, zat sw sw latluhmei tuang book dei, sw sian simei tuang latlu dei. Jerusalem was conquered by King Nebuchadnezzar of Babylon. Heikumna Jerusalem hei guangc Nebuchadnezzar Babylon tuang guangc ruina guangna laaloumei tuang pary e. The temple was destroyed. Rav kalummei kai tei sw kasilou the. The people were killed. Maansei kaguay tei swrui the, Israel guay tei ti hei. Or they were exiled. Kumna kaniw guay ram khou ruina kathau patlou kan the. So Israel as a nation, Israel kandih hei, religion, katuang ravchap hei, and social life all collapsed and destroyed. Lungc bammei lungluan kaguay hei tikasilou ngam the Babylon tuang guangc ruina. So the people lost hope. Kumpui zaeng khou na maansei kaguay, Israelmei kaguay hei lwmmei nai dat mak khe. They were despaired. Ramh ninglou dat khang neihla zaeng gaymei tuang nai dat mak khe. And they had only one to hope for. Kaniw guay kummei tiki khatna thu kaniw guay lwmlou nuhmei bam nai e. To turn to God. Mei khou tabui cho sa thei Ravguangc khou nganglou datmei. And thank Him. Kumna thuanc kulou datna. For His great faithfulness. Kamei ruina zianloumei, tak makmei ramzian tei ti hei zauclouna thuanc ku bam khang nai pi tuang the. And that is why the people of Israel says, The Lord is my portion. Kumpui zaeng khou ruina Israelmei kaguay ruina Ravguangc khou ninghan dana sa datmei tabui sa thei, Apoubauhmei hei atuang dam the, akhang the twna sa datmei tuang the. Only God will protect and preserve them. Ravguangc na ruina aniu guay tei gulou galou ngam puni e twmei ning pat the. Only God will be the future builder. Kumna Ravguangc na ruina aniu guay tei hei hu thangc changzaylou nimei pu sw puni the tw tuang the. So with great hope they composed again, they never gave it up. Heikumhpui zaeng khou na kaniw guay ramh guay katik si ngam bam khou si lwmmei naina kaniw guay Ravguangc khou nganglou dana Ravguangc khou thuanc kumei lu kasiamhloupui tuang the. Like these people of Israel, we must learn how to hope in God. Israelmei nunc kumna aniu guay ni Ravguangc khou lwmlou thay nganglou thaymei sw khou. And compose ourselves and reaffirm our faith. Kumna Ravguangc khou lwmloupui zaeng khou aniu guay ni bam zu zumei na khat sw nina the, kumna lwmmei khou ni tin nina the. And then the second reading in Saint Paul tells us how to struggle for God's plan. Heikumna Ravguangc, Saint Paul rui na kian aniu guay second reading khou kingtow e, Ravguangc tuang ningmei khou taanc pat ngam khang aniu guay ni ryanra khang bam sini aniu guay khang nina e. We may have all kinds of trials and tribulations. Ryanra ryanriumei nthiammei azuh nai bam nuh e aniu guay pang khou. But we must have a purpose in mind. Kummei tiki aniu guay lungning khou hei Ravguangc khou ning sw sw ning nina e. We trust in God. Ravguangc khou lwm nina e. And be faithful to Him. Kamei chamloumei khou aniu guay bam nina e. So the priest is called to mediate between people and God. Heikumna amu ta ti hei tabui khang sw sa the, kamei kawloumei hei tabui sw sa the, maansei guay le Ravguangc kak khou mari tinailoumei samsuiloumei sw nina the. To be a sign of hope. Kamei hei lwmmei tuang khudam akhat sw nina the. To be a steward of grace. Ravguangc tuang suaihiam tuang bang sw nina the. And a promise of God's people. Ravguangc tuang latryan swloumei kaguay tei tithuilou khang kamei sw nina the. So today, the newly ordained priest must assume this responsibility. Heikumna sa e aniu guay khou ma khou suamloumei amu hei mei tuang thau kaguay hei kamei taanc pat nina the. He will not live for himself, Karana khang kamei ring ni tuang ram mak ge. but for others. Maansei kaguay khang de. And he has to be faithful. Kumna kamei hei mei tuang latryan hei kamei thu nina e. Come what may with his difficulties. Tabui tabui guang bam sini, ryanramei azuh nai bam sini mei hei thu nina e. And as a priest of God, Kumna Ravguangc tuang amu akhat sw lana, he must offer sacrifices. Mei katmei tuang taanv duan hei ryanra khangmei zu ni kat tipat nina the. Especially the sacrifice of the Holy Eucharist. Heikumna ryanra khangmei zu nai bammei le kazauhna katmei tuang taanv duan hei amu nuh mak ge. Jesus says, "I am the bread of life. Jisu Khrista sa e, ai hei ringhmei tuang tian e. Whoever comes to me will never hunger." Thow kumna khou guangmei kaguay ruina kamei khat sini ndap tari tu ram mak ge. The priest is first one who comes to Christ, Amu hei Poubauhmei khou guang rey liangmei sw nina the. who feeds daily on his word and body. Kazanc khatni katuang latsa khou kamei ruina katak tu swna gang nina the. Before feeding others. Maansei kaguay khou titu mak khou ti Ravguangc lat bi bam mak khou amu ruina Ravguangc khou lat hei nina the, mei tuang suaihiam hei. So his special ministry is to offer sacrifice of the Holy Eucharist. Heikumna katmei tuang taanv duan twmei hei kamei kakhou hei dunmei tuang taanv duan akhat the, amu tuang taanv duan the. This is to be kept in mind today. Kumna aseimei hei aniu guay ningtow nina the. Priesthood of Christ. Ravguangc tuang amu hei. Celebrate the Eucharist. Katmei tuang taanv duan hei kat, Hear the confession. Nuan dauhmei tei chulou nina the. Anoint the sick. Naumei ta thau tailou nina the. And many other preaching the word of God. Baihbaihmei azuh ni nai e, kumna Ravguangc lat bi bammei kan the. So, as a priest, stand at the altar and say, "This is my body given for you." Heikumna amu akhat sw lana Ravguangc na tuang ravcha paeng khou ding lana mei hei apum the, azanc the, sa nina sa punimei ganv gang the. My dear deacon, Zianmei deacon ti le. Today the church places her trust in you. Kumna sei phuamlingmei kaguay ruina nang khou lwmloumei nai the. But more importantly, God entrusts you to himself. Kumna mei ki tiki thu Ravguangc ruina nang ta tei hei kakhou nganglou kaniw khang kau e. When you are tired, remember this. Nang ryanra pi kaganv khou ningtow o. The Lord is my portion. Ravguangc hei atuang dam the, baihmei ramh, baihmei mak khe. When you are unsure and doubtful, remember this. Lwmsi lwmrauhmei tuang nai pi kaganv khou ningtow o. You are sealed with the Spirit. Nang ta ti hei Bumaengh Nthanmei ruina diangloupui tuang the. When you serve the people, remember this. Nang Ravguangc tuang maansei kaguay ti nang siamruai sw pi kaganv khou ningtow o. I am the bread of life. Ai hei ringhmei tuang tian e. And may your priesthood be marked by hope in trials and faithfulness to God's will. Kumna nang tuang amu tuang taanv kaguay hei ryanra pi, lwmmei akhat nai na e, kumna Ravguangc khou ngangloumei sw nina the. And may Mary, mother of priests, Kumna Pui Mary, Ravguangc amu guay tuang pui ruina, the mother of Jesus, our high priest, Khrista amu pang khou kauh liangmei tuang kapui swmei ruina, accompany you as you say each day, Nang ta ti hei tat tuang tat talou kan di o. Here I am, Lord. Ai khou bammei twmei, Poubauhmei ai khou bammei twmei dawmei tu kumna. I come to do your will. Ai hei nang tuang taanv duan taanv khang gangmei tuang the twmei ta ti hei ningtowmei kaganv khou ni apui Mary khou ni kalou khou. Now let us take up the ordination service. Atau thu ordination tuang taanv duan hei tang kai la puni the. Now we have the examination of the candidates by the bishop. Amu sw punimei ta nthanna zauc gutmei. Kachangchang Ravguangc hei nthuihmei e, kakhang aniu rui nthuih thikmei puat kat tii khang e. Abel rui Ravguangc khang kamei gay liangmei lauziu kat tipui zaeng rui Ravguangc rui katuang puat kat laalou kan e. Dear son, before you proceed to the order of the priesthood, you must declare before the people your resolve to undertake this office. Do you resolve to discharge unfailingly, with the guidance of the Holy Spirit, the office of the priesthood in the presbyteral rank as trustworthy worker with the order of bishops in feeding the Lord's flock? I do. Do you resolve to carry out the ministry of the word worthily and wisely in the preaching of the gospel and the teaching of the Catholic faith? I do. Do you resolve to celebrate the mysteries of Christ reverently and faithfully, according to the tradition of the Church, especially in the sacrifice of the Eucharist and the sacrament of reconciliation, for the praise of God and the sanctification of the Christian people? I do. Do you resolve to implore with us the mercy of God for the people entrusted to you, with zeal for the commandment to pray without ceasing? I do. Do you resolve to be united more closely each day to Christ, the High Priest, who offered himself for us to the Father as a pure sacrifice, and with him to consecrate yourselves to God for the salvation of all? I do, with the help of God. Now we have the promise of obedience. Latpiu khang latryan swmei ganv tei taw thu taanv puni the. Bishop hu khou ai latpiu ni the twna latryan swmei rui dinhmei thu hei e. Bishop rui kamei ti hei kaikhunc khatna swna taanv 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 taanc champuimei khang kasing chaklou the. Kamei hei kana kachana khatni kachampan kumpui tuang e. Amuh rui bishop ti hei nzianmei le latpiumei ti tihan datpui tuang e. Kumna bishop le amuh hei baanv le baanv sin cham, baanv sin chamna Ravguangc tuang taanv tei taanc champui tuang e. Amuh rui bishop ta le katuang phuam, bishop ta katuang phuam tuang kapy kaga swna khatni karuc khou bammei guay latpiu khang ni latryan swpui tuang the. Jisu rui kapu Ravguangc chwnmei taanv tei katuang taektw sw kumna amuh rui ni latpiumei tei Jisu thei lailuai lai kaluai khang latryan swpui tuang e. Do you promise respect and obedience to the diocesan bishop and to your legitimate superior? I do. May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Invitation to prayer, rav kalum khang zaenghuaymei. Amuh khat swmei hei, siuna tuang siu namei khatni alai lai namei tuang chaengkam ramh mak ge. Amuh sw khang mpeyna kung e, kaganv gut re, kumpui zaeng rui kabam le madanhmei tangmei, tang mak khou rui handat bakmei ni azuh nai e. Kumpui zaeng rui Ravguangc tuang suaihiam le pumtan kabang kabi khou rui katuan nganvna kage nai e. Amuh akhat swmei rui ravsuai kahaw liang the khatni ravsuai kage nai liang the. Ntaw amuh sw nimeipu khang lungning sing thangc rui Ravguangc khou singutlou kho, singutlou kho. Kati hei Ravguangc nthanmei katuang amuh tiswlou khang aniu kalum cham puni. Let us pray, dearly beloved God, to God, Almighty Father, that He pour forth heavenly gifts in abundance on this His servant, whom He has chosen for the office of the priesthood. Deacon Fidelis Kamei rui kamei ntaw hei zim khum kei puni the. Pun khungmei kaba kiu hei e. Akhang suang ngam ngam daihmei nai e. Akhang suang thay ngam pri rimei hu khou ai thu ramh khat sini ramh mak ge twmei tuang kaba e. Taw hei nthanmei tuang ravsuai khatni nthanmei guay tuang suaihiam aniu neimei ganv ta taw thu kei the. Meic guaymei na nzianlouna tangkhung keilou pu o. Yes, let us all kneel. Hear us, we pray, O Lord our God, and pour out upon this your servant the blessing of the Holy Spirit and the power of priestly grace, that you may surround with your rich and unfailing gifts the one whom we present to your fatherly care for consecration. Through Christ our Lord. Amen. Guayna dingthaulou tho. Let us all stand. Now we have the laying on of hands. Baanc sungcloumei ganv tei taw aniu taanc puni the. Bishop rui amuh sw nimei pi ruc khou tei kabaanc sungcloumei tei rui amuh tiswlou puni the. Mi tangv tei ordination khang kazauhmei amuh guay tei ruina kaniw guay baanc sungcna Bumaengh Nthanmei kaw kailou puni the. After the bishop lays his hands on the deacon, all the priests present here for the celebration are requested to come and lay their hands on the deacon without saying a word or making any sign of the cross on the forehead, only the laying of hands in silence on the deacon. We shall move clockwise from this side. And all the priests are requested to keep raising the right hand as we have this moment of laying on of hands. Till the last priest finishes, all the priests are requested to keep raising the right hand up. Bumaengh Nthanmei kathumh khou khatna swmei Ravguangc, nang hymdaihmei sw kandiu, nang ta kalum e. Damcloumeipu Ravguangc tuang ringmei thiula, nphaloumei, nchamloumei, tii nthuiloumeipu, tii ntiplou o, aniu lwmmei ta, tii nthuilou o Ravguangc, nang na nunc panty ta. Thaylou Jisu rui kamei la, khou kamei salou e. Nphaloumei Apu, nang khou lou puni. Tingsaengzaeng taanv bam khang, Bumaengh Nthanmei, nchumhmei khou zaylou diu khang, Ravguangc hym tidailou khang, Jisu tuang lat tei tithaylou puni, nkhaloumei Bumaengh Nthanmei Ravguangc rui. Nang hei Jisu Khrista rui nrianloumei e, tiningtowloumei Ravguangc nang e, tinthuiloumei Ravguangc nang e. Nang pumtan kaipouc kiu ni nang e, Pu Ravguangc khou rui ndiu guangmei, nchumhmei Bumaengh, nkhaloumeipu Jisu Khrista lam tithaylou o. Nkhaloumei Bumaengh Nthanmei Ravguangc guay e, ndiu guangmei Jisu Khrista tuang Bumaengh le. Nsuanmei mbaanv khou lung bammei ata, tinthuilou o, tinthuilou o, bamsam tan tanlou o. Bumaengh Nthanmei nkhalouna ro, Pu Ravguangc le Khrista ta mbuna thei khang. Prayer of consecration. Kathuloumei ravsuai tei aniu tuang lauziu gaengpouc rui suailou puni the. Amuh swni bam sini Ravguangc rui champouhlou mak ge thei, tabui nungc pu sini amuh sw tow ngam mak ge. Thowkumhmei rui amuh swnina swni kachik siatna sw tow ngam mak hiakmei sini, gayna nai e. Zaeng rui kawloumei thu meic gay e tiki kata kadahloumei thu katitna de. Mi katgutloumei khatni swn thanmei ravsuai ni mi tuang kaba the. Draw near, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, Author of human dignity and Bestower of all graces, through whom all things progress, through whom everything is made firm, who by the power of the Holy Spirit, in order to form a priestly people, establish among them ministers of Christ your Son in various orders. Already in the earlier covenant, there arose offices instituted by mystical rites, so that when you had set Moses and Aaron over your people to govern and sanctify them, you chose men next in order and dignity to join them and assist them in their work. Thus, in the desert, you instilled the spirit of Moses in the minds of 70 wise men, with them as helpers. He more easily governed your people. So too, over the sons of Aaron, you poured an abundant share of their father's fullness, that the number of priests prescribed by the law might be sufficient for the sacrifices of the tabernacle, which were a shadow of the good things to come. But in these last days, Holy Father, you sent your Son into the world, Jesus, the apostle and high priest of our confession. Through the Holy Spirit, he offered himself unblemished to you and made his apostles, who were consecrated in the truth, sharers in his mission. To them you added companions to proclaim and carry out the work of salvation through all the world. Now we pray, O Lord, provide also for our weakness these helpers whom we need for the exercise of the apostolic priesthood. Grant, we pray, Almighty Father, to this your servant the dignity of the priesthood. Renew deep within him the spirit of holiness. May he hold the office second in order received from you, O God, and by the example of his manner of life, may he inspire right conduct. May he be a trustworthy co-worker with our order, so that by his preaching and through the grace of the Holy Spirit, the words of the gospel may bear fruit in human hearts and reach even to the ends of the earth. Together with us, may he be a faithful steward of your mysteries, so that your people may be renewed through the cleansing waters of rebirth and refreshed from your altar, so that sinners may be reconciled and the sick raised up. May he be joined to us, Lord, in imploring your mercy for the people entrusted to him and for the whole world. Thus, may the full number of the nations gathered together in Christ become your one people, brought to perfection in your kingdom. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Now we have the investiture with stole and chasuble. Amu tuang pheyban piuloumei ganv tei daw taanc puni the. Stole tw bammei hei amu tuang ngam khatni amu tuang thau ta lianpui tuang the. Jisu Khrista ta nzianmei khou siamruai swmei khou khatni lay mazay khang e. Mi tuang mipui stole tw bammei hei Matthew 11 tuang 30 khou kabah dinclou e. Ai rui nangniw ta tiiphung nimei puat hei siu e, khatni nthan e. Kumna chasuble tw bammei hei kazanc kazei katmei ganv khou amu akhat rui piu nimei puan the. Mi rui dinhmei thu, kamei taanc taanvmei taanv tei chanui chapa swmei tuang taanv ramh mak ge, tingkauh tuang taanv de twna lialoupui tuang the. And now we have the anointing of hands. Baanc khou thau teiloumei. Baanc khou thau teiloumei rui Ravguangc khang rui twna khaklang patloumei the twpui tuang kaba the. Ravguangc khang na rui twna kadah patloumei tei e. May the Lord Jesus Christ, whom the Father anointed with the Holy Spirit and power, guard and preserve you, that you may sanctify the Christian people and offer sacrifice to God. Amu sw punimei baanc thau teiloumei tei rui dinhmei thu, mi baanc hei nthanmei taanv taanc kahow puni the. Mi baanc rui nchamc chammei tuang tian le drakha dui tei Khrista tuang kazanc kazei tingguatlou ngammei baanc sw puni the. Mi tuang mi baanc kahak rui nani Ravguangc zanc khou rui swnu nownianmei ta suaihiam thau puni the, khatni ravchaptat luan khou tei ncham dincna suaihiam thau puni the. Pu Ravguangc rui aniu Kaipouc Jisu Khrista ti hei Bumaengh Nthanmei tuang ngamv khou rui thau teilou the. Kumpui zaeng rui nang ti hei Jisu rui Khristianmei guay ta sw nthan khang makalou diu, khatni katuang suaihiam lungc khou lou diu. Nang rui meic nunc phaan swna Ravguangc khou kat ngammeipu sw kan diu. Presentation of gifts. Ntian le zauh puat kat katmei. Ntian le drakha dui katmei hei amu akhat tuang taanv duan e, khatni mi rui kamei rui mazdam laanv chammei kathuic tei Jisu Khrista rui katuang phuamling kamei guay ta nzian langna kazanc kazei khaenglou kum amu akhat rui kapanty tei lwmmei nunc guay khang kat pat khang e. Receive the oblation of the holy people to be offered to God. Understand what you will do, imitate what you will celebrate, and conform your life to the mystery of the Lord's cross. The kiss of peace. Nchunzaenghmei tuang khatni Khrista zanc khou kaputmei. Ntaw khou rui thauna Deacon Singnaupou Fidelis Kamei hei Father Fidelis Kamei di the. Fidelis Kamei twna kati hei kawmei kaba tei tabui cho tw e thei hei e. Kamei hei Kamei kaikhwangmei na ramh mak khe. Kaikhwang kaguay hei kakai kaikhwang di the. Jati kathui hei katuang jati di the. Kamei hei Namthan L Khonau tuang dilungna ramh mak khe. Dihkung padeih hei kakai luang di the. Meic sing meic kha khatni sing sing lak lak ti hei kapui kapu, kapouc kana, kataanpui kachana sw puni the. Aniu tuang Bishop ruina kiss kaputloumei tang tei kabaanc tei meic guayna khou nzianlouna lianlou o. Thau teiloumei baanc tei meic guayna khou lianlou puni the. Meic guayna baanc hiulou kho. Tau thu Fidelis Kamei hei Ravguangc tuang amu akhat di the. I invite all the priests to come and kiss the anointed hands of Father Fidelis Kamei, after which only the family members, the close family members will come and kiss the anointed hand. Fathers guay ruina, let us move clockwise. Let us move this way. All the fathers are requested to move the clockwise, after which the family members will come and kiss the hands. Fathers guay ruina thau teiloumei baanc tei kaput tangmei tang khou kaikhunhmei guay, kaikhunhmei samei kiu, diangmei kaikhunc na khang nzianlouna guang a, mi baanc ti hei kaputlou o. Baihmei guay thu Mass luai pwkhou kadam lan cham dat puni. Kaikhunc khou rui guanglou nimei guay ta nzianlouna guang a chamdanglou o, khou hei guang dinglou o. Kaikhunhmei lang tei nzianlouna khou hei guang dinglou tho. Meic baihmei guay khang thu, mi tuang dam guay pwkhou, Mass guay pwkhou kadan nai dat puni. Kumna thau theiloumei baanc tei kaput bammei dak khou puatkat phungc gut nimei guay ta nzianlouna chamdanglou o. Please get ready, the offertory procession. Leaflet number 6. Puatkat phungc gutlou nimei mansei kathui tei nzianlouna chamdanglou o. Leaflet number 7. Offertory 1. Leaflet 6 tu son. Leaflet number 6. Hei tingkauh khatni kandih damcloumei pu. Hei tingkauh khatni kandih damcloumei pu. Rimei Kapu Ravguangc. Rimei Kapu Ravguangc. Kanamei Jisu ta, kanamei Jisu ta. Ai lwm e, Bumaengh Nthanmei ta ai rui lwm bam bo e. Ai lwm e, Bumaengh Nthanmei ta ai rui lwm bam bo e. Nthanmei twna pui Mariam rui puanclou the ryanrana. Nthanmei twna pui Mariam rui puanclou the ryanrana. Khang a cross khou theilou dat kan the. Khang a cross khou theilou dat kan the. Khatni phuplou dat kan the. Khatni phuplou dat kan the. Neih thumhpui nei ringcthau dat kan the. Neih thumhpui nei ringcthau dat kan the. Hei kamei tingkauh thangc khou tat dat kan the. Hei kamei tingkauh thangc khou tat dat kan the. Tingsaengzaeng prih rimei Kapu. Mansei khou zung bam the, mansei khou zung bam the. Ringh bammei guay ni thei kanmei tei kana san sw kha. Ringh bammei guay ni thei kanmei guay kana san sw kha. Mei kai ta ni Bumaengh Nthanmei, ritrimei nthanmei. Mei kai ta ni Bumaengh Nthanmei, ritrimei nthanmei. Bamringh thanmei nunc le lung khana. Bamringh thanmei nunc le lung khana. Luai guangloumei mei pum ringcthaumei. Luai guangloumei pum ringcthaumei. Ringhmei Ravguangc ta ai rui lwm the. Ringhmei Ravguangc ta ai rui lwm the. Ringhmei Ravguangc ta ai rui lwm the. Leaflet number 7, Offertory 1. Laalou o aniu kaipat. Laalou o aniu kaipat. Swlou o aniu ravsuai guay. Swlou o aniu ravsuai guay. Swtanlou o aniu kanmei khou thangc ruina. Swtanlou o aniu kanmei khou thangc ruina. Guay e nang laalou o. Guay e nang laalou o. Laalou the Poubauhmei khou. Laalou the Poubauhmei khou. Aniu lung ni niw guay guay hei. Aniu lung ni niw guay guay hei. Nang guang bam pang khou niwlou nang ra tuang kanmei. Nang guang bam pang khou niwlou nang ra tuang kanmei. Aniu ni kai guang e. Aniu ni kai guang e. Piumei swna laalou o. Piumei swna laalou o. Npuammei baanc rui kai guang e. Npuammei baanc rui kai guang e. Ringhmei baanc rui sw thanlou o aniu kanmei. Ringhmei baanc rui sw thanlou o aniu kanmei. Aniu bu zialou o. Aniu bu zialou o. Jisu khou tiilou ngam the. Jisu khou tiilou ngam the. Ramh kapwmna tiilou kan the. Ramh kapwmna tiilou kan the. Kaganv thui ai tuang bam ni Kaipouc Jisu ta. Kaganv thui ai lung bam ni Kaipouc Jisu ta. Aimei guay phungc guang e. Aimei guay phungc guang e. Aimei guay phungc guang e. Number 8, Offertory 2. Hei Ringhpouc rui damclou the. Guling khun bu kan ni khou. Poubauhmei khou kaikhunc di khou. Aniu ta zianna ti tuang e. Aniu ta zianna ti tuang e. Zianna kandih khou nei lana. Zianna kandih khou nei lana. Amei pui pui kai kumna. Amei pui pui kai kumna. Lungning thanna kandih khou. Lungning thanna kandih khou. Lungning thanna kan makmei guay. Lungning thanna kan makmei guay. Tingsaengzaeng amaan puni the. Tingsaengzaeng amaan puni the. Tingsaengzaeng ryanra puni the. Tingsaengzaeng ryanra puni the. Tiiloumei sialan guay hei. Tiiloumei sialan guay hei. Lungning thanna kandih khou. Lungning thanna. tanna kan gun re thei. Poubauhmei rui damclou puni. Ravguangc rui laalou puni the. Ravguangc rui laalou puni the. Nzianmei achai kanei guay thiu, ai rui katmei le, nangniw rui katmei hei, Ravguangc ngampri reymei Kapu rui lalu khang kalum di kho. Kazanc ta lwmdaihna thuanc ku khang, aniu ram gay khang, khatni kathuan nthanmei phuamling guay gay di khang, nang baanc khou rui kat bammei ta Ravguangc rui laaloumei sw diu. O God, who have willed that your priests should minister at the holy altar and serve your people, grant by the power of this sacrifice, we pray, that the labors of your servants may constantly please you, and in your church bear that fruit which lasts forever. Through Christ our Lord. Poubauhmei rui nangniw taanv bam duan lu diu. Nangniw lungc tithau lu o. Aniu Ravguangc taanv tuang khou di kho. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For by the anointing of the Holy Spirit, you made your only begotten Son, High Priest of the new and eternal covenant, and by your wondrous design were pleased to decree that his one priesthood should continue in the church. For Christ not only adorns with the royal priesthood the people he has made his own, but with a brother's kindness he also chooses men to become sharers in his sacred ministry through the laying on of hands. They are to renew in his name the sacrifice of human redemption, to set before your children the Paschal banquet, to lead your holy people in charity, to nourish them with your word and strengthen them with the sacraments. As they give up their lives for you and for the salvation of their brothers and sisters, they strive to be conformed to the image of Christ himself and offer you a constant witness of faith and love. And so, Lord, with all the angels and saints, we too give you thanks as in exaltation we acclaim. Nthanmei, nthanmei twmei ta. Leaflet number 10. Nthanmei Poubauhmei e. Nthanmei, nthanmei Poubauhmei e. Kangam pum tandaimei. Kangam pum tandaimei. Ravguangc nang hym puni. Ravguangc nang hym puni. Poubauhmei zanc khou Hosana. kanmei Kaipouc. Ngammei kanmei Kaipouc. Tingpuk kandih nang hym pat di. Tingpuk kandih nang hym pat di. Kauliangmei zanc khou Hosana. Kauliangmei zanc khou Hosana. Kauliangmei zanc khou Hosana. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy. And you never cease to gather people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ. For on the night he was at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said a blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said a blessing, and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you willed to reconcile us to yourself, grant that we who are nourished by the body and blood of your Son and filled with his Holy Spirit may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and glorious martyrs, and with all the saints, on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Leo, our Pope, and Linus, our Bishop, with the order of bishops, the one ordained today, who has been ordained today as a priest for the church, all the clergy and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family, whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who are pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom, that we hope to enjoy forever the fullness of your glory. Through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Saviour's command and formed by divine teaching, let us pray. Leader number 12. Tingkauh khou bammei aniu Pu. Tingkauh khou bammei aniu Pu. Nang zanc thanmei sw kan diu. Nang zanc thanmei sw kan diu. Nang guang kandih guang kan diu. Nang guang kandih guang kan diu. Tingkauh khou kumna. Tingkauh khou kumna. Kandih khou ni nang rui ningmei sw diu. Kandih khou ni nang rui ningmei sw diu. Mi kathui niw tuang katu. Mi kathui niw tuang katu. Asei niw khang tii o niw khou kuailou. Asei niw khang tii o niw khou kuailou. Mei ta kuakloumei tei kumna. Mei tei kuakloumei tei kumna. Aniu rui kuailoumei ta kuaklou o. Aniu rui kuailoumei ta kuaklou o. Aniu ta nthiammei khou. Aniu ta nthiammei khou. Sangzaylou rio niw ta kum e tiki. Sangzaylou rio niw ta kum e tiki. Simei khou aniu ta tiduaklouna ro. Simei khou aniu ta tiduaklouna ro. Simei khou aniu ta tiduaklouna ro. Amen. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. Let us offer the peace of Christ. Leaflet number 13. Leaflet naimei guay rui zauc nchamlou kho. Leaflet number 13. Ravguangc lauziu na dimei. Ravguangc lauziu na dimei. Luan guay la ganloumei pu niw ta zialou o. Luan guay la ganloumei pu niw ta zialou o. Ravguangc lauziu na di. Ravguangc lauziu na di. Mei nuan guay la ganloumei pu. Mei nuan guay la ganloumei pu. Niw khang chuzaenghmei tii o. Niw khang chuzaenghmei tii o. Niw khang chuzaenghmei tii o. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Poubauhmei, nang rui akhou guanglou nimei hei ai thu biu mak ge, kum e tiki nang lat kangna tei salou pwkhou, abumaengc hei gay dat puni. Guayna dungc kaina, nthanmei kazanc kazei tumei dam tei, latchuina laalou kho. Meic guayna khou zaenghuaylou ni e. Kapaengc kazaeng thang rui guang bammei, kachap kariak baihmei Catholic mei ramh nga bam khwan e thei, nzianlouna mi tuang guangding, mi tuang kazanc kazei tumei dam tei chakhwang swlou pu o. Nthanmei kazanc kazei laalou nimei hei Catholic mei First Communion laatangmei guayna rui laalou khang e. Kumna denominations baihmei bam khwan e thei, kazauh bam khwan e thei, nzianlouna chakhwang swlou pu o. Kumna Father Fidelis Kamei khou rui kapui kapu khatni kakai kaikhunc diangmei guay rui laalou rey puni, hei tang tei meic guayna kakhou rui kazanc kazei tei laalou dat nuh puni the. Leaflets 14, Communion 1. Chamdaloumei mi tian hei. Chamdaloumei mi tian hei. Chamdaloumei mi zauc hei. Chamdaloumei mi zauc hei. Guangna tu zaeng tho. Guangna tu zaeng tho. Kaipouc ruina chamdaloumei ta tu hei. Kaipouc ruina chamdaloumei ta tu hei. Guangna tu tu ringmei tian. Guangna tu tu ringmei tian. Guangna zaeng tho ringmei zay. Guangna zaeng tho ringmei zay. Guangna tu zaeng tho. Guangna tu zaeng tho. Ringmei tian hei tulou zaengloumei guayna. Ringmei tian hei tulou zaengloumei guayna. Tuloumei guay san gay e. Tuloumei guay san gay e. Zaengloumei guay san gay e. Zaengloumei guay san gay e. Bumaengh tak tu hei. Bumaengh tak tu hei. Tuloumei guay san gay puni dimei guay. Tuloumei guay san gay puni dimei guay. Jisu ruina mei guay ta. Jisu ruina mei guay ta. Tu zaeng khang tii dungc kai the. Tu zaeng khang tii dungc kai the. Kali zay dang khou. Kali zay dang khou. Tu riammei kiu ru kanei liam the thanmei tian. Tu riammei kiu ru kanei liam the thanmei tian. Bumaengh ringcsuangmei tak tu. Bumaengh ringcsuangmei tak tu. Guang la tho nzan bam the. Guang la tho nzan bam the. Kazanc le kazei. Kazanc le kazei. Guang lamei guay ringcsuang puni dimei guay. Guang lamei guay ringcsuang puni dimei guay. Guang lamei guay ringcsuang puni dimei guay. Leaflet 15, Communion 2. Meising pangu ta tii tuloumeipu. Meising pangu ta tii tuloumeipu. Asei ni nang rui bumaengh tak tu tii tulou. Asei ni nang rui bumaengh tak tu tii tulou. Ntuimei tak tu bumaengh pumtan ringhammei swna. Ntuimei tak tu bumaengh pumtan ringhammei swna. Khrista zanc tu sammei san gaymei e. Khrista zanc tu sammei san gaymei e. khang tiilou. Chuzaenghmei nang na hei niw khang nang chuzaeng khang tiilou. Kaipouc zanc le kazei tu zaeng e thei. Kaipouc zanc le kazei tu zaeng e thei. Ni kamei kum karam zianling suangmei ta. Ni kamei kum karam zianling suangmei ta. Kaipouc khou lungding ding a sa khwang kaganv thui tini. Kaipouc khou lungding ding a sa khwang kaganv thui tini. Kaipouc khou lungding ding a sa khwang kaganv thui tini. Kumna Father ruina katiam bammei ganv khou lu akhat swlou da kho. Lu nai ta zauclou tho. Leaflet number 16. Leaflet naimei guay ruina number 16 zauc zamlou kho. He abumaengh hei kaloumei pwkhou alung dinglou the. Ntaw kaipouc khang ai rui, ntaw kaipouc khang ai rui, alung ding the nkhavlou o, alung ding the nkhavlou o. Nang ta akaipouc swna ntipna lungning. Nang ta akaipouc swna ntipna lungning. Ai hei Ravguangc rui nkhavlouna kaipouc khang sw ni the. Ai hei Ravguangc rui nkhavlouna kaipouc khang sw ni the. Ata riulou khang kaipouc, ata riulou khang kaipouc, nthanmei kazei kailou the. Nthanmei kazei kailou the. Abumaengh ringcthang Jisu na ta lwm bam ni. Abumaengh ringcthang Jisu na ta lwm bam ni. Nang zauzian paan rui ntaw hei nang ramzian ai laatow the. Nang zauzian paan rui ntaw hei nang ramzian ai laatow the. Nang ramzian rui ngamlou the. Nang ramzian rui ngamlou the. He Khrista nang khou ai bam ni. He tiilou o. Nai e nang guay tiilou o. Neilana aniu lu suan bam khang nang zauzian tiilou o. Neilana aniu lu suan bam khang nang zauzian tiilou o. He asei hei aniu khang. He asei hei aniu khang. Ai hei Khrista khang sw ni the. Ai hei Khrista khang sw ni the. Twmei hei Abumaengh hei Kaipouc khang sw diu. Twmei hei Abumaengh hei Kaipouc khang sw diu. Twmei hei Abumaengh hei Kaipouc khang sw diu. As we are about to conclude with the final prayer and blessing, I take this occasion to congratulate Father Fidelis for your great perseverance and wish you a very fruitful religious and priestly life. And I thank Kapui Regina and Kapou Daniel for your family, for the gift and for the donation of your son to the church. Congratulations also to Father Joseph Pampackal, the provincial, for the great service that our Salesian family is doing for the church in Manipur, and we continue to collaborate, and that your role and your charism continues to transform the youth and the whole church and the whole people of God in Manipur. Thank you, Father, and all the concelebrants. Thank you for this great moment of togetherness in the Eucharistic. Kumna, mi tuang taanv duan luai makmei hu khou, ai ruina thuanc kulou ni e, samei thu, reyliangmei khou, Father Fidelis Kamei tei thuanc kulou ni e, kalam thu kamei ruina, Ravguangc rui kauloumei lungc khou lungning dinglouna, kamei tat patloumei khang ta thuanc ku e, kumna kaneimei khou kapui kapu swmei, kana pou tei Ravguangc khang kat patloumei puipu khatni kaikhunc tei thuanc ku e. Kumna katuang superior swmei Provincial Father Joseph Pampackal, khatni kaniw tuang council members, khatni fathers guay ta thuanc ku kaluai da re. Kumna mi tuang taanv duan thu ntaw ruina luai pat khang sw puni the, aniu tuang bishop ruina ravsuai khamhmei tei khatni suaihiam tei guayna khou tiilou puni the. Okay, you have already supplemented what I wanted to continue. So anyway, a special member, thanks to Father Michael, the parish priest. So, Father Michael, parish priest ni madaina thuanc kulou ni e. Kalum di kho. May the divine sacrifice we have offered and received, O Lord, give new life to your priests and to all your servants, that united to you in unfailing love, they may receive the grace of giving worthy service to your majesty. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. Bow your heads and pray for God's blessing. May God, who founded the church and guides her still, protect you constantly with his grace, that you may faithfully discharge the duties of the priesthood. Amen. May he make you a servant and witness in the world to divine charity and truth, and a faithful minister of reconciliation. Amen. Amen. And may he make you a true shepherd to provide the living bread and word of life to the faithful, that they may continue to grow in the unity of the body of Christ. Amen. And may Almighty God bless all of you who are gathered here, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Now the newly ordained priest will impart you the blessing. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou kan diu. Khou ni bam kan diu. Ngamparymei Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou diu. Kapu, Kanac, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Mass luai the, nchunzaengna tat tho. Ravguangc ta thuanc ku kandiu. Leaflet 17. Let's go down. Tau thu mei guayna Fathers guay ruina Bishop le kazauhna photo, group photo la puni. Hei tang tei kaikhunmei guay nzianlouna samdalou o. Fathers guay ruina latang pat rap tu khou kaikhunmei guay ta nzianlouna guang dinglou o photo khang. Ravguangc ta kandih kathui dinc ndauh khou. Ravguangc ta kandih kathui dinc ndauh khou. Thuanc ku e. Thuanc ku e. Zingbangc ta ngamlou kan the. Zingbangc ta ngamlou kan the. Kandihmei guayna ta nang rui nzian e. Kandihmei guayna ta nang rui nzian e. Neihlamei. Neihlamei. Gaychamv khwan dinc ndauh o. Gaychamv khwan dinc ndauh o. Kandai tan nthuiloumei. Ravguangc hymdaihmei sw diu. Ravguangc hymdaihmei sw diu. Kangam ta. Kangam ta. Kabaanc siang nzianlouna kapui kapu le kaikhunmei guay ta nzianlouna guanglou o. Ravguangc zauzian nzianlou the dimei khang. Ravguangc zauzian nzianlou the dimei khang. Suaihiam tei. Suaihiam tei. Meic sing kathui riu kai diu. Meic sing kathui riu kai diu. Panty lungcsimei sw kan diu dimei guay. Soon after the photo session, all the priests will unvest here and get ready immediately for the felicitations. Ravguangc suaihiam phung ta tho. Ravguangc suaihiam phung ta tho. Ravguangc suaihiam phung ta tho. Hello. Ganv nunc tei stage khou naina bammei chairs, table hei nunc tei zialouna, hall khou hei kakheng kailou khang kulou kham thu. Kumna ntau thuk kanmei taanv duan Mass ta thu luailou kan the. Kumna dui dana felicitation program hei tat kai dat puni the. Asan makmei lungc khou, heikumna program khou kazauhmei guay tei zialouna chamdalou padiu khang huna tithay pat pi tuang the. Reyliangmei khou choir solo nimei nangniw guay tei chamdalou tho. Second of all, address from Reverend Father Joseph Pampackal, Provincial, Dimapur Province. Mathangc khou special number, Rongmei Ramun Dinmei nunc nangniw tei ni chamdalou pu tho. Padeihmei khou, words from the family, kaikhunc zat ruina salou nimei tei ni chamdan bam pu tho. Kummei tei another special number from Mister Ambrose Daisingam Kamei, kamei tei ni ready salou bam pu tho. Heikumna vote of thanks. Asei kathan swna amu samlou kummei pu khou ruina vote of thanks khatni presentation kaganv duina nanai puni the. Mei tei luai khwan ni thei, Khoupum Parish tuang representative nangniw